Tegelikult juhiks lihtsalt ühele väiksele pisiasjale tähelepanu, et need patentid, mis meil täna on, nende patentide pealt saadav litsentsitulu on marginaalne. Ehk siis tegelikult lihtsalt KPI-de seadmine, teeme rohkem patente, ei vii meid edasi. Ehk siis me tuleme tagasi selle tähenduslikkuse juurde, et kuidas ma loon väärtust. Kuidas ma loon väärtust oma tööandjale, kuidas ma loon väärtust ise endale, kuidas ma loon väärtust ühiskonnale. Et see peab olema mõtestatud ja me ei tohiks ennast lukustada ainult patentidesse, vaid tegelikult ka, meil on täna juba selliseid valdkondi, eriti on ju IT-s, kus patenteerimine ei ole üldse nii-öelda valik, et seal on vaja kiiresti minna arendustes nii edasi. Ja see on ka see koht, kus me riigina oleme täna mõtlemas sellele, et tulla ülikoolidele appi, et just nimelt luua ka sellised hargettevõtete programmid ja mitte võib-olla igasse ülikooli, vaid võib-olla näiteks... Ülikoolide vaheline või siis nii, et meil on Tallinnas ja Tartus on näiteks need hargettevõtete programmid, sest et meil on jällegi see sama nagu mahuküsimused ka, et Eesti on nii pisike. Mm-hmm. Teid tekib...